tsis pom ntxuag mov thiab no, noj do ntxuag mov. Hnab txhob pov tseg hnab no kuv tsis ntim mov. Hnab av liab liab. Ua hnab twb pov tseg ces tseem nyob no thiab. Muaj lub zoo li ntawd. Ib tug mas ob peb noj mov ntau. Kuv kuaj phiab mov, kuv kuaj phiab pawg heev. Kuv kuaj thiab qhov mov niam os. Cov muab kwv kwv noj mov mas tseem rau kov mov. Ntuj. Pom Hmoob zog. Cas kuv mam xuas maiv kuaj, kuv cov tsis pom nyem cuag los ntshav. Pog rog mas khav kuaj yug tiag pog rog. Niam kom pog rog txhob kuaj kuv niam kom niam kuv kuaj mov heev. Niam kuaj niam kom pog rog kuaj koj niam. Niam kuaj niam kuaj nus na. Dab tuag. Dab tuag. Ua li pus. Ces kuv kuaj pog rog noj rau niam kav kav thiab. Kam tiag. Kuaj. Tais liab tais los los los. Kuv kuaj no kuaj sawv ntsug. No los pog rog pab noj mov qab kiag. Koj twb muab kov twb kuaj. Kuv kuaj cov kuv ntswj hauv no hos. Ntshai. Ua tus Hmoob peb tsa mus noj mov kiag. Diav loj rau. Muab tsa mus noj mov, tsa noj mov mas nram nram qhov rooj, nyiag mov noj tom qhov rooj. Noj tsis pom thiab noj tsis dua thiab noj tsis pom thiab noj tsis dua hlob peb. Nej noj tsis pom noj tsis dua hlob nej niam ciaj neeg a. Nej peb dag luaj. Nej noj mis thiab noj mov thiab noj nqaij kiag nej niam noj tsis pom thiab. Ces muab peb tag mus kev noj mov mas nram tom zaj rooj tod ces diav tuaj. Os, ntshai Hmoob pom Hmoob ntshai, nws xuas tes thaiv ua. Ntsia ntawm zaj rooj noj mov, cev tes tuaj vos mov. Nws cev tes tuaj vos mov. No kom kuv hnyav liab ploog cia luag rau ntawd. Twb muab tua. Kuv kov. Ne. Ne. Koj muab tsum tau, nqes hov. Niag cev diav tom qab roob tuaj daus mov noj, muab nyab tias yuav ua cas. Muab nyab ntshe yuav cev diav hauv txaj los daus mov pem tsev. Tab sis lawv pob txha tshov txaj tuaj tes nws pog nws yuav cev ib zaug tuaj. Ces yuav nqa mov noj hauv txaj cov neeg no. Txhais tes tuaj nyiag mov noj. Muab mov nqa kiag tos, cov ntawd nyiag nqaij, nyiag niam pog txiv yog nqaij pem tsev noj, nqa mus noj hauv txaj. Ces tes tos tuaj thiab. Dua hlub no tiag. Ces tes tuaj daus tod thiab. Kuv txaj muag tau koj, kuv txhob cev diav tuaj lawm. Yog tias, yog txaj muag tau mas koj txhob cev diav tuaj no lawm. Tias tseem cev diav tuaj nyiag mov noj thiab, teev tias koj yeej tsis txaj muag no.